Azul i tal yiwet, azul i yal yiwen, ass-agi d Lmehdi. Ameslay ass-agi-ni ad t-id-awiɣ ɣef tutlayt. Ihi, tagi, yeɛni d ayen nwala arkelli. Mi ara d-yas akka yiwen ar tudrin-nneɣ, ad nessers tutlayt-nneɣ, ad nerfed tutlayt-ines, nerfed tutlayin tijenṭaḍin. Akka. Ihi ad nawi ameslay ɣef wayagi-ni. Yeɛni, atan tettwalim tinqiḍin, tinqiḍt tamezwarut, ayen nwala, le constat, tis snat, ayen ad d-yawi, l'impact, tazwara ɣef tarwa-nneɣ, tis snat ɣef igerdasen, les diplômés, akked daɣen tdamsa, l'économie-nneɣ. Daɣen ad nawi awal ɣef usǧuǧǧeg n tutlayt, ad tefti tutlayt-nneɣ, la promotion de notre langue. Tis tlata d amedya, ad d-awiɣ ameslay, ad d-mmeslayeɣ ɣef lwali, le versus un ambassadeur. Ihi, ad nɛeddi ar tenqiḍt tamezwarut. Le constat, neɣ ayen nwala, ad nerfed tutlayin nniḍen, ma ad d-yas akka yiwen ar tudrin-nneɣ. D acu ad d-yawi wayagi-ni, c'est quoi l'impact? D acu ad d-yawi ɣef tarwa-nneɣ? Tazwara, ma ad d-yas akken yiwen neɣ yiwet, nettmeslay-as akka ass n wass-agi-ni, nettmeslay-as s tutlayt-ines. Akka. D acu ad d-yawi tura, ma ad tmeslayeḍ akkenni, neɣ ma ad ttmeslayeɣ zdat n tarwa-nneɣ, zdat yelli, zdat mmi, d acu ad as-yini? Ad as-yini, tal tikkelt ma ad yerzu yiwen, ad d-yas yiwen, nesrusu tutlayt-nneɣ rrif, ad nettmeslay s tutlayt-ines. Yal ma ad d-yas akka yiwen, ad d-yers akustim, neɣ une cravate, neɣ yiwen ad d-iruḥ akka, nettaǧǧa-tt ar ṭṭerf, netta ad netterfed tutlayt-nnes. Mmi-nni akked yelli-nni, d acu ad s-tini? Ad s-tini tutlayt-agi-nneɣ ziɣen tgi-d cwiya kan. Tagi d yiwet. Ma akken yelli neɣ mmi, ad s-tini tutlayt-agi ciṭuḥ kan, cwiya kan, ur s-ttak ara azal. Dɣa dinna ad texsi. Dinna ad texsi, meḥsub ur tettkemmil ara. Yelli-nni neɣ mmi-nni ur yettnadi ara ad yissin ugar, ad s-tini tutlayt-agi ziɣen tgi-d cwiya kan. Yeɛni ur s-nefki ara azal. Ma yella baba-s neɣ yemma-s ur s-yefki ara azal, yernu ur s-ttaken ara azal. Daɣ tayeḍ. Ça veut dire meḥsub-ik tura, ma yella ttmeslayeɣ nekkini, serseɣ tutlayt-nni-inu, ttmeslayeɣ-tt zdat n warraw-iw, yiwen ad d-yasen, am akkenni sɣerseɣ abrid-nni, gezmeɣ abrid-nni, ɛiwen yelli neɣ mmi ad telmed ugar taqbaylit. Tamsalt tayeḍ, ma ad d-yas akka yiwen neɣ yiwet, ad nettmeslay tutlayt-ines di taddart, ad d-walin akk igerdan-nni, ad d-awin akk teqcicin-nni, yeɛni as taddart akk ad d-walin, ad s-inin, ah, Dda Caɛban neɣ Dda Meẓyan yessen, yeɣra, ay yettmeslay tagnizit, taɛrabt neɣ tafransist. Acu ad s-inin? Kif kif. Diɣ ula d nutni, ma ad d-yas yiwen, ad sersen tutlayt-nni, ad refden tutlayt nniḍen. Donc, il y a un effet d'entraînement. Ad tkemmel kan akka. Tutlayt-nneɣ ur s-nefki ara azal. Ha-t-aya tura dderz, yeɛni, l'impact. Akken ur tettidir ara tutlayt-agi-nneɣ. Tagi ɣef tarwa-nneɣ, yeɛni tzemrem, yeɛni ad tesmeɣrem, ahi, meḥsub ad tekcem, wagi d sufella kan. Nezmer ad nernu ad nemmeslay aṭas, aṭas, aṭas. Ad d-ɛeddiɣ ɣer tinqiḍt tis B-agi-ni, le point B, anda akka d-uriɣ igerdasen, donc, les diplômés, akked tdamsa. Il y a un impact énorme. Tura, win ara ilemden tutlayt-agi neɣ taqbaylit, ma yella ur ixeddem ara yis, ur seččay ara aɣrum, ur d-ittawi ara aɣrum i twacult-ines, ur yessidir ara, ahat ur s-nefki ara afud akken ad yeddu ar zdat, ad yelmed ugar, ad inadi ugar. Tagi d yiwet. Tura ma ad d-yas akken yiwen, ad d-yas yiwen, ad s-nettmeslay. Ata ad d-nefk un exemple d'un wali. Ad d-iruḥ ar taddart. Ad d-iruḥ ar taddart, ad s-nettmeslay s tutlayt-ines netta. Tutlayt-nneɣ ad tt-nsers rrif. Ayɣer mačči d netta? Ayɣer ur d-yettawi ara yiwen? Ad d-yawi win ad s-d-ixedmen tasuqilt, un interprète. Ad xellṣen un interprète. Deg-s, atah, win akken yelmden, yeɣran, ad yečč aɣrum s wayen akken yeɣra, daɣ netta ad inadi ugar, ad d-yaɣ idlisen, ad d-yaɣ amawal, ad inadi ugar, tutlayt-agi-nneɣ ad teǧǧuǧǧeg. Win akken yeɣran diɣen tikit, yesɛa ɛni agerdas, un diplôme, ad ixdem yis. Mmi-s ad as-yini seččay aɣrum, donc ad teddu ar zdat. I lwali-agi ad d-yasen tura, ad d-yawi un interprète, ad d-yawi win as-d-issuqlen, ad t-ixelleṣ. Neɣ ma ulac, acuɣer mačči netta ara yesqewqiwen s tutlayt-nneɣ, ad d-yas ad imeslay netta? Acuɣer d nekkni ara yesqewqiwen s tutlayt ur nessin ara aṭas? Neɣ ma ulac, ma yella ẓẓayet fell-as ur ttxelliṣen ara, ur seqdacen ara wayeḍ, ihi ma ad sersen akka yiwen, axaṭer d asrusi i d-srusuyen, ad sersen yiwen d lwali neɣ d aqerru n tɣawsa-ya neɣ tɣawsa tayeḍ, ilaq ad yissin tutlayt-agi-nneɣ. Send ad t-id-sersen, ad s-inin ma tettmeslayeḍ tutlayt n tamaṭ-inna, ihi ad inadi ad yelmed. Ihi ad inadi ad d-yaɣ idlisen, ad d-yaɣ amawal, ad d-yaɣ, ad iwali, neɣ ad ixdem des cours accélérés. Ad ixelleṣ win ara ixelleṣ, win ara s-islemden taqbaylit-agi-nneɣ. Ayɣer d nekkni kan ara isersen tutlayt-nni-nneɣ? Ma akken ad nsers tutlayt-nneɣ zdat warraw-nneɣ, d lmut i nenɣa tutlayt-nneɣ. Ilaq dagi ad tt-nefhem. Akka i ddut temsal. Tura ad nɛeddi ɣer tenqiḍt-agi, le point C, asǧuǧǧeg neɣ la promotion de la langue. Tura ma yella ur nettaɣ ara idlisen ay ttsuffɣen wigi kan yettarun irkelli, amek ara ten-aɣen? Ma yella win akken ilemden ur seččay aɣrum, donc yettnadi ara ugar. Ma yella win i d-yusan ad s-nesmeslay tutlayt-ines, amek ara teddu tutlayt-agi-nneɣ? Ur tetteddu ara ar zdat, donc ur tettǧuǧǧug ara. Ilaq, il faut qu'on soit avare. Xaṭi, akkagi yal tamurt txeddem tilisa. Il y a des lois pour protéger les langues. Llan ilugan, des règles, des lois, yal tamurt akken ad ǧuǧǧgen tutlayt-nsen, akken d tutlayt-nsen ara yeddun ar zdat. Aṭas i nefka afus, aṭas i d-yerran s lexbar, aḥuddu aḥunnu, a wi yufan ugar seg-neɣ ad d-rren s lexbar. Ad ttmeslayen tutlayt-agi-nneɣ tacebḥant tamelḥant, xas akkagini nesɛewaj-itt ciṭuḥ, axaṭer ur tt-slemden ara, ameɛna ilaq ad nefk afud, ad neddu, ad nefk akud akken ad tt-nissin. Ad d-ɛeddiɣ ɣer tenqiḍt tis tlata. Wagi, c'est un exemple, yeɛni, très simple. Yeɛni, d amedya kan akkagi, d afessas. Wali versus ambassadeur. Init-iyi-d kan. Amek ad teṭṭfeḍ tamurt, ad neṭṭef, yeɛni, Fransa. La France, elle va envoyer un ambassadeur aux États-Unis, ar Marikan. Amek dɣa tezmer ad tceggeɛ Fransa un ambassadeur aux États-Unis ur nessin ara tutlayt tagnizit? D lekdeb akk. Nekkni, ad k-id-awin yiwen ur ittessin ara, ad k-d-yini azul d aya. Teḥbes din, temmut din. Teḥbes din, temmut din. Aṭas i iɛeddan s tmurt n Leqbayel, ad wten ɣer 10 snin, 8 snin, ha-t-a amedya. Tebboune. Acḥal i yesɛedda di tmurt? D lwali n Tizi Wezzu. Ass-agi yessen ad d-yini azul. D aya. Axaṭer ur ttlummuɣ ara Tebboune nekkini. Akka, c'est un produit d'un système. Aussi simple que ça. Ameɛna d nekkni ad nlum iman-nneɣ. Axaṭer mačči d wiyaḍ ad d-iruḥ ad k-yini ilaq ad nexdem tutlayt-nwen. Sqedcet tutlayt-nwen. D nekkni ad tt-yesselḥun, ad tt-yesqedcen di yal taɣawsa. Aḥuddu aḥunnu, ass-agi ad ttenkaren, ad ttenkarent teqcicin, warrac-nneɣ, lemden-tt, ad tt-seddun ar zdat. Ameɛna, ilaq ad sen-nefk, ad sen-neldi iberdan, axaṭer nekkni taswiɛt ur ɣ-tt-tefk ara. Ur nettlum ara iman-nneɣ, ameɛna ilaq. Tewwi-d fell-aɣ ad nesseḥbiber ɣef tutlayt-agi-nneɣ. D nekkni, ur nettak ara afus deg-s. Ilaq d nekkni, di yal taɣawsa ad s-nxemmem. Acuɣer ara meslayeɣ deg tutlayt tayeḍ? Acuɣer ara ɛezreɣ ma tlata n ṣṣbeḥ ad ttkurijiɣ s tefransist neɣ s tegnizit neɣ s taɛrabt? Acuɣer mačči d tutlayt-inu ad d-ldiɣ amawal n teqbaylit neɣ tmaziɣt neɣ targit ad qedceɣ? Akud n fkeɣ, tefkeɣ i tutlayt-inu. Ihi, tagi, zemreɣ ad d-iniɣ akkagi d tasgilt tamectiṭuḥt kan akkagi ɣef tutlayt, mazal tiyaḍ ad teddun. Yeɛni nessaram ur ẓẓayit ara fell-awen. Lmehdi si taddart. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-awen talwit.